pakai kuat bisa. Yang aja ada kompaknya kuat. Nah, gitu benar. Oh, di atas deh. Kemudian sih tempatnya sih. Oh. Nah, belum semprot. Iya. Lu bilangin sama dia? Ya. Sip. Jarang keluar ya mobil ini. Makan terus nih kita. Keluar kemana orang anak sekolah pakai mobil susah, jalannya nggak bisa. Iya ya. Kemudian mobilnya. Baunya kayak aspertos ya? Enggak lah, ini mah ini solar. Solar. Solar kan bising. Pakai cairan solar. Wow, campur kayak. Itu tuh, itu tuh,